Lamsogo swrang jajani Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo, Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tangsalo Bubagra Khor Aglani Bijoy Pradesh habanogo bodolni samung bwtang twi kaisa koksa panda khlaijakha. Tangsalo Bubagra Khor Aglani Bijoy Pradesh habanogo bodolni samung bwtang twi kaisa koksa panda khlaijakha. Koksa bo phai manjakha Assam tei Tipra Mothani Montri Monindra Sharma, hasteni Montri okra Biplab Kumar Deb, Pradesh BJP kasku Doctor Manik Saha, BJP Pradesh tangphangkra Papia Dotto no karwi kubuni MLA rok. Laithangnai talthamni ul ulo omo hai koksap khlaijakmani, phiyaba wng tong jorani coronavirus ni bagwi tabuk koksap uklogo khai rohorjakha. Tabukni habango tongnai MLA rokni bisingo bodol kaklaina naimani tongkhor achaimani. Aboni bagwino sal kisa swkangbo nukmani hakotor BJP bodolni kotor kotor montri adong rok hasteo phai kok chaplaimani. Aswk simiya baksa baksa MLA rokbo Delhi o thangwi kok salaimani. Haiphano se tabukbo o kok khapia wngmani nukjagwino tongkho. Hasteni haphango tongnai bodolrokni bisingo omo hai mang wngwi tongkhe phainai Bidhan Sabha chongmario BJP bodolni bisingo kaham bwthai manglak hinwi lukurok uansuk tonglaikha. Aboni bagwino bodolni bisingo kwrak khainani bagwi juda juda samung bwtang naharjagwi tongo, bahai khe bodolno teibo kwrak khlai mano o naharmung twino. Phainai salo tamo tamo samung khlaijaknai, laithangnai bisi thamo tamo tamo samung khlaijakha, abono twi kok sawi khwnarikha BJP bodolni hasteni kasku Doctor Manik Saha. Tripura প্রদেশের আজকে কার্যকারিণী বৈঠক। যেহেতু কোভিড-19 পরিস্থিতি, সেই কারণে এই যে কার্যকারিণী বৈঠক হচ্ছে, সেটা সেমি ভার্চুয়াল যে পদ্ধতি আছে, সেইভাবে হচ্ছে। এখানে ফিজিক্যালি যারা আগরতলায় আছেন, ওনারা আছেন, আর আমাদের ভার্চুয়ালি দিল্লির থেকে কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব থাকবেন। তাছাড়া ডিস্ট্রিক্ট থেকে যারা আছেন, ডিস্ট্রিক্টের president, general secretary, ওনারাও এই কার্যকারিণী বৈঠকে থাকবেন। কার্যকারিণী বৈঠকের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে, আমরা গত 3 মাস আগে, এবার তো 3 মাস আগে হয়নি, অগাস্টের 30 তারিখ হয়েছিল কোভিডের কারণে। তো অনেক দিন বাদে আমরা আবার এই কার্যকারিণী বৈঠকটা করছি। তো আগামী গত 3 বছরে, 3 মাসে আমরা কি করলাম, সেই বিষয়ে আলোচনা বা পর্যালোচনা হবে এবং আগামী 3 মাস আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে কি কি করব, সেই বিষয়ে আজকে আলোচনা হবে। সেখানে রাজনৈতিক প্রস্তাব আসবে, অর্থনৈতিক প্রস্তাব আসবে এবং সাংগঠনিক বিষয়ে অনেক প্রতিবেদন হবে। বিভিন্ন বিষয়ে কোভিড মোকাবেলা করতে গিয়ে আমরা কি কি করলাম, সেই সব বিষয়ে আলোচনা হবে। আর রাজনৈতিকভাবে অনেক আলোচনার বিষয় আছে, সেগুলো নিয়ে আজ আলোচনা হবে। Hasteo mungsa kerong raida kwrwi kha, kwtal haphang phaimani simino salborum kebengnai bodolrokni sakao chobor bui tongo haste haphango tongnai bodolni samung sitra khlainairok. Hasteo mungsa kerong raida kwrwi, kwtal haphang phaimani simino salborum kebengnai bodolrokni sakao chobor bui tongo haste haphango tongnai bodolni samung sitra tangnairok. Omo hai aswk patimung patiwi tongo, phiyaba hasteni montri okra mungsa yapri naharya. Aboni bagwino sal kisani ulo haste phabai malainai Congress bodolni kaisa bodol. Tangsalo Bubagra Khor Aglani Congress Bhavan o kaisa koktwma thumnani panda songchajakha. Phaimanjakha haste Pradesh Congress ni kasku Piyush Kanti Biswas no karwi bodolni kubuni adongrok. Koktwma thumnani pandao Pradesh Congress kasku Piyush Kanti Biswas sakha, hasteo kwtal haphang phaimani simino choyawi kebengnai bodolrokni sakao chopropjakmani patimung patiwi tongo. Aboni logi logi Congress bodolni habanokrokbo haino sekjagwi tongo. Haini bagwino o kok bo thumarokno twino haste phabai malainai tei kok sanai hinwi sakha. Bo teibo sakha, haste gwnangwi petrol tei diesel ni sakao rangmari bangwi tongmano twi kasunani bagwi chobao ongkhornai hinwi o samung bwtang yago naharnai hinwi sawi khwnarikha. আমরা 3 তারিখ মিটিং ডেকেছি। সেই মিটিংয়ে আউটরিচ প্রোগ্রামের পাশাপাশি আমাদের আরেকটা প্রোগ্রাম আছে, আপনি জানেন, সেটা আমরা ন্যাশন ওয়াইড আন্দোলনে নামছি। ফুয়েল প্রাইস, যেটা petrol, diesel, cooking gas এবং এর ফলে যে নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসের দাম বাড়ছে, সেই জন্য কংগ্রেস সারা ভারতবর্ষব্যাপী আন্দোলন আরম্ভ করবে। প্রথম দফায় আন্দোলনের কর্মসূচি গ্রহণ করেছে 7 থেকে 17 তারিখ জুলাই। 7 থেকে 17 জুলাই বিভিন্ন পেট্রোল পাম্প, বিভিন্ন জায়গাতে এটা অলরেডি আমরা স্টার্ট করেছি। 7 তারিখ থেকে ভিগোরাসভাবে হবে। সমস্ত পেট্রোল পাম্পের এখানে ফুয়েল প্রাইস দাম কমানো এবং নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসের দাম কমানোর জন্য যে হারে কালোবাজারি হচ্ছে, সেখানে গভর্নমেন্ট নীরব, কোনো ব্যবস্থা নিচ্ছে না। তার জন্য আমরা 7 থেকে 17 পর্যন্ত সমস্ত পেট্রোল পাম্পে আমাদের ধর্ণা হবে, প্রতিবাদ হবে। আর 7 থেকে 17-র মধ্যে জিনিসপত্রের দাম কমানো, ফুয়েল ক্রয়, এগুলি নিয়ে আমরা প্রত্যেকটা ডিস্ট্রিক্টে আমাদের পিসিসি কর্মকর্তা, ব্লক, সমস্ত সংগঠনের কর্মকর্তা এবং সংগঠনের লিডার, ওয়ার্কাররা যোগ দিতে হবে। নয়টা ডিস্ট্রিক্টে প্রতিবাদ মিছিল হবে সাইকেলে করে, social distancing maintain করে, এবং সেটা আমরা মিনিমাম প্রথম দফায় আমরা সেটাকে, এই যাত্রাটা হবে সাইকেল যাত্রাটা 5 কিলোমিটার এবং নয়টা ডিস্ট্রিক্টে হবে। এটা হলো প্রতিবাদ মিছিল। আরেকটা জানেন, ত্রিপুরা রাজ্যে প্রায় প্রতিদিনই বিরোধী দলের কর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে। সরকার মুখে অনেক কথা বলে, কাজের কাজ কোনোটাই করছে না, কোনো ব্যবস্থা নেয় না। বললেই বিরোধীদের বিরুদ্ধে আন্দোলন করুন। অথচ আপনারা প্রত্যক্ষ করছেন কিভাবে বিরোধী দলের যারা কোনোখানে আন্দোলন করতে বা প্রতিবাদ করতে চায়, সেখানে বিজেপির গুন্ডা বাহিনী লাগিয়ে দেওয়া হচ্ছে, আঘাত করা হচ্ছে, আক্রমণ করা হচ্ছে। আমাদেরকে কোথাও কোনো মিটিং করতে দেওয়া হচ্ছে না, ভয়ভীতি করে আমাদের ছেলেদেরকে ঘরে ঢুকিয়ে দিচ্ছে। একটা অস্বাভাবিক পরিবেশ। তারপরে আপনারা জানেন, বিজেপি ক্ষমতায় এসে আমাদের কয়েকশো কংগ্রেস ভবন ভেঙে দিয়েছে। অথচ পাশাপাশি অনেকগুলিকে খাস জায়গার অভিযোগ তুলে ভেঙেছে। আর আমাদের প্রচুর আমাদের জোট জায়গাতে কংগ্রেস ভবন ক্ষমতায় আসার পরে ভেঙে চুরমার করে দিয়েছে। একটু আপনার বিল্ডার নিয়ে আসেন আমাদের এখানে। সোনামুড়াতে একের পর এক সোনামুড়া সাব ডিভিশনের সমস্ত কংগ্রেস অফিস ভেঙে দিয়েছে এবং এগুলি আমাদের আপনার আমবাসা থেকে আরম্ভ করে, আমবাসা, কুমারঘাট থেকে আরম্ভ করে অনেক জায়গাতে, 82 মাইল, বিভিন্ন জায়গাতে, ত্রিপুরার বিভিন্ন জায়গাতে কংগ্রেস অফিস ভেঙে দিয়েছে, কোথাও আগুন দিয়ে পুড়িয়ে দিয়েছে। তারপরে দেখুন, কতগুলি আছে আমাদের জোত জায়গার উপরে বিল্ডিং আমাদের, আমরা প্রায় 50-60 বছর ধরে সেগুলিতে কার্যকলাপ চালাচ্ছি। বিজেপির ক্ষমতায় আসার পরে, যেমন আপনারা জানেন, কমলপুরের আমাদের কত বড় কংগ্রেস অফিস, তারা ত্রিপুরা রাজ্যের সবাই জানে কংগ্রেস অফিস, সেটাকে দখল করে গেরুয়া রং করে নিয়েছে। শেখেরকোটে আমাদের কংগ্রেস অফিস দীর্ঘদিনের, কিছুদিন আগে ন্যাশনাল হাইওয়ের জন্য এই জায়গার কিছুটা অংশ অ্যাকোয়ার হয়েছিল, সেটার জন্য আমরা প্রায় 6 লক্ষর মতন আমরা কম্পেনসেশনও পেয়েছি। সেই টাকা আমাদের আগের পুরানা অফিস ভেঙে দেওয়ার পরে এই টাকা পেয়ে আমরা নতুন কংগ্রেস বিল্ডিং করেছি, ঘর করেছি শেখেরকোট বাজারের উপরে। বিজেপি ক্ষমতায় আসার পরে সেটাকেও জোর করে দখল ভেঙে দিয়েছে। আর এগুলি পার্মানেন্ট স্ট্রাকচার এবং এগুলি জোত জায়গা, আমাদের কেনা দলিল আছে, আমাদের নামে ফাইনালি পাবলিশ খতিয়ান আছে। আমরা চিফ মিনিস্টারের সঙ্গে দেখা করেছি। আপনি তো বলছেন, অনেকে আপনি কন্ডেম করেন, এগুলি চলবে না, কিন্তু আপনার প্রদেশের এই বাড়িগুলি যেগুলো সবগুলি আপনার প্রদেশের কর্মকর্তা, কোনো জেনারেল সেক্রেটারি বা কোনো এমএলএ থেকে ফিতা, এগুলিকে রং করে, জোর করে ফিতা কেটে পতাকা দিয়ে আপনার বাড়ি উদ্বোধন করেছে। আমি ওনার কাছে রিটেন দিয়েছি, দেখা করে ডেপুটেশন দিয়ে। উনি বলেছিলেন এটা, আমি বলেছি এটা তো আপনি প্রথমত নিজের যদি সততা প্রমাণ করতে চান যে আপনি সিনসিয়ার, আমাদের এই বাড়িগুলি ছেড়ে দিন। এগুলিতে আমাদের কংগ্রেসের অফিস, ইভেন 18 সালের নির্বাচনও আমরা এই অফিসগুলির থেকে চালিয়েছি। উনি শেষ আজকে পর্যন্ত কিছু করেননি। সেই জন্য আমরা এই অবস্থায় আমরা রাজ্যপালের দ্বারস্থ হচ্ছি। এই ভবনগুলি ইমিডিয়েটলি আমরা চাই বিজেপি ছেড়ে যাক, না হয় এগুলির জন্য আমাদেরকে বাধ্য করবে এক্সট্রিম পথ বেছে নেওয়ার জন্য। গভর্নর কাছে যাচ্ছি, গভর্নরও যদি কোনো ব্যবস্থা না নেয়, আমাদের প্রথমত হলো আমাদের বাড়িঘর ভেঙে দিচ্ছে, আমাদের কোনো নিরাপত্তা নেই। এগুলির সঙ্গে যে কংগ্রেস অফিসগুলিকে জোত জায়গা, আপনি দেখুন, এটা গণতান্ত্রিক রাষ্ট্র, welfare state, chief minister, এটা কল্পনা করা যায়? আমি কংগ্রেস ভবন আছে, আপনার পাওয়ারে আছেন, কালকে এসে আমার কংগ্রেস ভবন দখল করে নেবেন, আমি থানাতে নোটে, এইগুলি সবগুলি নিয়ে থানাতে এফআইআর হয়েছে, কিচ্ছু হয়নি। গভর্নরও যদি ব্যবস্থা না নেয়, আমরা রাষ্ট্রপতির দ্বারস্থ হব এগুলি নিয়ে, এগুলি মেনে নেওয়া যায় না। অনেকদিন আমরা সহ্য করেছি, মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বারবার অনুরোধ করেছি, উনি এখন কিছু করেননি, গভর্নরও যদি হস্তক্ষেপ না করে, তাহলে আমরা কিন্তু রাষ্ট্রপতির কাছে যাচ্ছি সব জন্য নিরাপত্তা চেয়ে এবং বাড়ি উদ্ধার চেয়ে। এগুলোর জন্য আজকে আপনাদের মধ্য দিয়ে আমরা সরকারকেও সতর্ক করতে চাই। আমরা গভর্নরের সময় পেলে আমরা গভর্নরের কাছে মেমোরেন্ডাম, আমাদের মেমোরেন্ডাম রেডি, এগুলি দিয়ে যাচ্ছে। গভর্নরও যদি এরপর সরকারের মতো কোনো ব্যবস্থা উনি সক্রিয় ভূমিকা না নেন, আজকে ওয়েস্ট বেঙ্গল দেখুন, গভর্নরকে দিয়ে ঠিক করাচ্ছে। আর এখানে প্রতিনিয়ত চোখের সামনে আপনাদের সংবাদপত্র প্রতিদিন করে ছবি দিচ্ছে, ইলেকট্রনিক মিডিয়াতে আসছে কিভাবে ওরা আক্রমণ করছে, আর আমাদেরকে কোনো পারমিশন দেয় না। আমি আজকেরও পত্রিকা দেখেছি, বিভিন্ন জায়গাতে ওরা বিভিন্ন কমিউনিটি হলে কি করে 400-500 লোক নিয়ে মিটিং করছে, আর আমরা পেট্রোল পাম্পে আমরা কোভিড বিধি মেনেও আমরা স্বল্প সংখ্যক দিয়েও যখন আমরা যাই, আমাদের মধ্যে কেস লাগিয়ে দিচ্ছে। এগুলি চলতে দেওয়া যায় না, সময় শেষ হয়ে গেছে। সেই জন্য আমরা গভর্নর কাছে যাচ্ছি। এগুলি আপনাদের মধ্য দিয়ে সরকারকে সতর্ক করার জন্য আমরা আজকে প্রেস কনফারেন্স। সরকার যাতে কোনো অবস্থাতে এটাকে হালকাভাবে না নেয়, না হলে এটার পরিণাম সরকার এবং বিজেপিকে, সরকার মুখে কথা বলছে, আর সিপিএম বিজেপি গুন্ডা বাহিনীকে লাগিয়ে দিচ্ছে, আমাদের মিটিং করতে গেলে অ্যাটাক করো, আমাদের কংগ্রেস ভবন দখল করে নিচ্ছে যেগুলো বিল্ডিং, আর অন্যান্য ভবনগুলিকে আমরা বানালে ভেঙে দিচ্ছে, আগুন লাগিয়ে দিচ্ছে। সুতরাং এগুলি চলতে দেওয়া যায় না। এটা গণতান্ত্রিক পরিবেশ, কিচ্ছু নেই। আইন ত্রিপুরা রাজ্যে শূন্যের কোঠায়। ওনারা একদিকে লাগিয়ে দিচ্ছেন আমাদের, ওনারা নিজেরা পার্টি বাঁচানোর জন্য নিজেদের মধ্যে মারামারি করছেন, কিন্তু মানুষ অসহায় হয়ে পড়েছে। সুতরাং এগুলির আমরা প্রতিক্রিয়া চাই। এই কারণে আজকে প্রেস কনফারেন্স। তরফ থেকে শুনে আপনি ডিসাইড করছেন বিভিন্ন সময়ে, এই কয়েকদিন পর পর, মার্চের 24 তারিখ সেখানে এর আগে স্টেটের প্রেসিডেন্টকে দেওয়া ছিল। 24 তারিখ লাস্টে ফাইনালি একটা মিটিং হয়েছে, সেটাতে বিভিন্ন স্টেটের in charge general secretary ছিলেন, শুনে সে মিটিং ডিসাইড করছে। সেখানে কতগুলো ডিসিশন হয়েছে। প্রথমত, government correct data দিচ্ছে না, কোভিডে যারা মারা যায়। তো সেখানের মধ্যে শুনে আপনি ইচ্ছা প্রকাশ করেছেন যে ফ্যামিলিগুলি মারা গেছে, সেই ফ্যামিলিগুলির সঙ্গে, মেম্বারদের সঙ্গে উনি নিজে কমিউনিকেট করবেন, ওদের ফ্যামিলি সম্পর্কে জানবেন এবং প্রকৃত ডাটাটা যাতে বেরিয়ে আসে এবং সেখানে আর্থিক অবস্থাও জানার চেষ্টা করবেন উনি। সেই জন্য আমাদের একটা প্রোগ্রাম হয়েছে। এখন আমাদেরকে 30 ডেজ টাইম দিয়েছে। এটা একটা প্রোগ্রাম সারা কান্ট্রি ওয়াইজ, সারা ত্রিপুরাতে কোভিডে কতজন মারা গেছে, তাদের অ্যাড্রেস, তাদের নাম, একটা ফোন নাম্বার, এগুলি কালেক্ট করার জন্য এটা সারা দেশে, এটা নাম করেছে nation wide outreach programme. এটার একটা নাম, এটা 30 দিনের মধ্যে কমপ্লিট করতে হবে। এবং এটার জন্য যাতে সার্বিকভাবে এটা সফল হয়, সেজন্য আমরা ব্লক থেকে, ডিস্ট্রিক্ট থেকে, প্রদেশের সবাইকে ইনভলভ করেছি এবং এটাকে খুব যাতে এফেক্টিভভাবে আমরা এটা করতে পারি, সেজন্য 3 তারিখ virtually PCC, DCC, block, যুব কংগ্রেস, এনএসইউআই, মহিলা কংগ্রেস, সেবা দল এবং ADC o haphang khammani ulo puila odhibesono Greater Tipraland Bill pass khaimani Tipra Mothani bwkhaktwi. নমস্কার। আজকে আমরা গোটা রাজ্য জুড়ে এই যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড বিল গত 3 দিন আগে পাস হলো এডিসিতে, সেইখানে তিপ্রা মথা দলের লোকেরা ছাড়াও উপস্থিত ছিল শাসক বিজেপি দলের প্রতিনিধিরা, নির্বাচিত প্রতিনিধিরা। কোনো প্রতিবাদ করেনি, মানে নীরব সমর্থন। যার জন্য বিনা বাধায় এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড বিল এডিসিতে পাস হয়ে গেল। তো এই যে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, আপনারা জানেন, ত্রিপুরা রাজ্য মিশ্র বসতি, বাঙালি, জনজাতি এবং অন্যরা রয়েছে। এইখানে এডিসি ষষ্ঠ তফসিল আইন প্রযোজ্য হতে পারে না, যার জন্যে বাম আমলে সংবিধান সংশোধন করতে হয়েছে। তো এখন এই যে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড কি উদ্দেশ্যে করা হচ্ছে? এডিসি এলাকা ত্রিপুরার চার ভাগের তিন ভাগ জায়গা নিয়ে তৈরি, সেখানে বাঙালিদের কোনো ভূমির অধিকার নেই, ব্যবসা বাণিজ্যের অধিকার সীমিত, চাকরির অধিকার সীমিত। এখন তিপ্রা মথা নির্বাচিত হয়ে হুলিয়া জারি করেছে, এডিসি এলাকাতে ট্রাইবেলরা বাদে অন্য আর কেউ ব্যবসা বাণিজ্য, চাকরি বাকরি করতে পারবে না। এই যখন অবস্থা, তারা স্লোগান দিচ্ছে প্রতিনিয়ত, "গো ব্যাক বাংলাদেশি", মানে বাঙালি। এই যখন পরিস্থিতি, সেইখানে এই গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড করে এদের যে উদ্দেশ্য, বদ উদ্দেশ্য, ত্রিপুরার এডিসি এলাকাকে আরো সম্প্রসারিত করে গোটা এলাকাতে এডিসি কার্যকরী করবে। তাহলে আমরা যারা বৃহৎ অংশের জনগণ, বাঙালিরা রয়েছে, অন্যরা রয়েছে, আমাদের অবস্থাটা কি দাঁড়াবে? এডিসি এলাকাতে বাঙালির ভূমির অধিকার নেই, সমস্ত অধিকার শেষ। গোটা রাজ্যে যখন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হবে, আমরা বাঁচবো কি করে? কাজেই এটা অন্যায়, অযৌক্তিক দাবি। আমাদের বাঙালিকে ধ্বংস করার একটা গভীর ষড়যন্ত্র, চক্রান্ত। এই চক্রান্তে মদত জুগিয়ে চলেছে বর্তমান শাসক দল। এর আগে ত্রিপুরাতে যখন বামেরা ক্ষমতায় ছিল, এরা এই জনজাতি vote, tribal vote কুড়াবার জন্য ক্ষমতার রাজনীতি করতে গিয়ে এডিসি তৈরি করেছিল, উগ্রপন্থীর আমদানি করেছিল। আজকে এটাই লাস্ট পরিণাম হচ্ছে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। এটা কোনো মতেই মানা যায় না। গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হলে বাঙালির সর্বনাশ হবে, ত্রিপুরার উন্নয়ন ব্যাহত হবে, জাতি জনজাতির মধ্যে বিদ্বেষ বাড়বে, সামগ্রিকভাবে ত্রিপুরা পিছিয়ে যাবে। ত্রিপুরার উন্নয়নের পরিকল্পনা না নিয়ে, ত্রিপুরার সম্পদকে কাজে লাগিয়ে কর্মসংস্থানের পরিকল্পনা না নিয়ে জাতি জনজাতির মধ্যে বিরোধ সৃষ্টি করে এইভাবে যারা ত্রিপুরার সর্বনাশ করতে চায়, বাঙালির সর্বনাশ করতে চায়, তাদেরকে আমরা চরম হুঁশিয়ারি দিয়ে রাখতে চাই। যেই বাঙালি স্বাধীনতার জন্য লড়াই করে প্রাণ দিয়েছিল, প্রয়োজনে জাতির অস্তিত্ব রক্ষার জন্য আবারও রক্ত দিতে প্রস্তুত। আমরা যা করতে হয় আমাদের অস্তিত্ব রক্ষার জন্য, আমরা শেষ পর্যন্ত তাই করতে বাধ্য হব। সেই দিকে যাতে আমাদেরকে ঠেলে দেওয়া না হয়, আমরা সবাইকে সাবধান করছি এবং তাদেরকে যারা মদত জুগিয়ে চলেছে, শাসক বিজেপি থেকে শুরু করে সিপিএম, কংগ্রেস, রাজনৈতিক স্বার্থে তাদেরকেও সাবধান করে দিতে চাই। বাঙালি যাচ্ছে, বাঙালি মার খেতে খেতে এখন বুঝতে পারছে তার পায়ের তলে মাটি নেই। কাজেই বাঙালিকে আর খেপালে ভবিষ্যৎ ভালো হবে না কারোর। আমরা সবাইকে নিয়ে বাঁচতে চাই, সমান অধিকার নিয়ে জাতি জনজাতি আমরা থাকবো। এইটা না করে যারা ক্ষমতার রাজনীতি করতে গিয়ে এই ধরনের ধ্বংসাত্মক কাজে হাত দিয়েছেন, তারা সাবধান হন এবং এই রাজ্যের গণতন্ত্রপ্রিয় সবার কাছে দলমত নির্বিশেষে আমরা বাঙালির পক্ষ থেকে আমাদের আবেদন, সবাই এগিয়ে আসুন। এই অশুভ প্রচেষ্টার বিরুদ্ধে আমরা সবাই রুখে দাঁড়াই। ত্রিপুরাল্যান্ড হতে আমরা দিচ্ছি না, দেব না। ত্রিপুরা ভাগ, বাংলা ভাগ আমরা হতে দিচ্ছি না, দেব না। আমরা সবাই মিলে এটাকে প্রতিহত করে সমৃদ্ধ ত্রিপুরা গড়ে তুলব। আমরা বাঙালির নেতৃত্বে এই আবেদন আহ্বান আজকে রাখছি। TTAADC haphango Tipra Motha khamplai achukmani yagulo juda juda ur patima thakliya. Juda khlai rega samungno twi laiwi kwrwngsa ya kwrwngsa thaio salbrumno rega samungno twi kese kereng wngwi panchayat habanok, block habanok tala rilaimani nugwi tongo. Khomota kwrwi hwnkhe bongni se odhikar wng tongo hwnkhe chwng oro bwtwi khe cholinai. Chakya. Tamo puila tamo wngkha? Oro khe rega khaina phailaimani. Hwnkhe rega khaina phaimani ko bong wngkha BJP ni dol phai happaikha hwnkhe chwng tabuk rega ma khaiya wng tongkha bwle. BJP rok phaiwi mana khaiya hai. Ta khaidi, borok swkang phai alung kai tongphaikha. Hwnkhe chwng tabuk ma khaiya wng tongkha bwle. Hwnkhe chwng tagwi ko mwtwi khe ma tonglainai bwle. Ha, chini uko sorkar se chini uko se tongwi. Man tongwi ya chwng tangwi uko ma khaiya tongnai. Bo bujaga na ain tubo ain khapia mo ain khapia khlaio. Je jaga raja pasi ko to kuni no to oro BJP kam khaina koyo bwle. Sara Tripura gwnang khe BJP kam khai manglak. Hwnkhe mo tini mo panchayat borok jotono khaina nai tongkha. Je ADC area jotono chini Tipra Motha kam khainai. Chwng odhikar kwrwi kha. Hai kai choli kha, hwnkhe chwng bwtwi kam khainani o jaga o. Ta police phai kha. Police phai kha, kam khai hajar hisa ministry o. 10 din ni mem, 10 din kam khai borok tai 100 din sai khiro. Taisa 20 din ni kam ni rang rok maya. Masa ma phlai le kam ni rang bo riya. Agi 20 din ni maya. Borok bo ma bkha. Khinok bo ma bkha, chai khinok tak bo kwrwi. Ani khinok se kwrwi, khinok tak ta. BJP phaima koi bosor kha. Khinok bo kwrwi. Kotor klai, kotor klai mani. Nok pama bo borok no chawo. Latrine bo borok chawo. Rubber bo aswk mankha. Bathroom bo aswk mankha. Koi bo aswk mankha. Thalik bo borok mano. Hwnkhe chwng khai ta khai tong sina sa. Chini ha, chini ADC habo chwng odhikar naio. Chwng odhikar naio. Chini ichha ko tongna nangnai. Samung le bobo hai, oro rega bolte bobo hai samung. Koi de kaina tamo. Chwng bolong hongnani phaimani borok soro kam khai tongkha. Chwng oro general kam chwng ADC aro jibon khariya. Borok chwngno sayai kam khaina kok ba. Khaina musuka general phang khaiton, chini oro chwng khariya. ADC area chwng Sixth Schedule chwng kam khariya. BJP no chwng kam khariya. Norok no. Oro jokhon kam demand tikhlai lai phuru, oro je panchayat haba nokni je GRS eke ba secretary bai samung tikhlai laimani, abo ki alkada tikhlai ya khe ba thansa khe tikhlai khailai? Borokni borok khe BDO soi khaisa borok kam ri manpho. Hwnkhe panchayat tam dorkar, panchayat tala ri sinai ta chwng. Panchayat se dorkar kwrwi kha. Norok tini panchayat tala ri sinai. Tala ri na, na khai dorkar, na khai tala ri nai. Panchayat ni kuno odhikar kwrwi kha. Borok GRS ni bo GRS ni odhikar kwrwi kha. Panchayat secretary ni odhikar kwrwi kha. Borok BDO ni soi ma khai na. Kam ma pho. Hwnkhe to oro tala ma ri lai sinai. Block chairman ni bo dam kwrwi kha. Jona sarda to dam kwrwi kha, kwrwi kha. Khana di. Tabuk norok je kok soi sao, oro BDO soi ri khaino, samung o BDO soi rimani kagoj to tong nang thani. Sito bo chini thani kwrwi. Proman ma chini tong dal proman kama man tong la bong thani proman chini bong thani bogo. Sao sao BDO soi mar khaino. Chwng ma kam khai mano hin sao hwnkhe. Sai tong khai tei tamba. Anang soro borok BJP ni borok kam khaijamani sida bimung chaya nangya khlaiwi. Tago. Nwng phungo koita somoi samung khe phaimani? Chwng abole gori na je 8ta, hoito 8:30 rok le baje khna chwng phaimani oro. Khorok bwswk samung phaimani norok? Samung le hisab khai bo khaijak. Hwnkhe tabuk jeta oro nwng samungo achugwi tongmani, omo ki nwng rest time da man ya khe ba samung ta khlai de hwnkhe? Rest time ya. Kam khainani phaimani chwng kam bodo khai ta khai kodi hinwi hwnkhe chwng khailailia bathak tonglaikha ta oro. Norok jotono oro bathakma tonglaikha ta? Jotono bathakma tongkha. Kebo ta kutuk kodi hwnkhe chwng tong tongkha ta oro. Hwnkhe tamoni twi o kok kasakha na oro? Tamoni twi bo kakha, bwle ang bo aswk wngkha hai eko. Tobo samung ta khlaigra kodi hinwi sakrakha. Eko chini dolongno ma hinkhe tayango oro kutuklai tongkha, hwnkhe ta khai kodi bathak tonglai gera de hinwi. Oro oro khe kutuklai phaiwi. Nini bumung khai? Ani bumung khai Biswati Debbarma. Mo jagani bumung tamo? Mo jagani bumung khai tamsing tongma ang uansuk maya. Mo jagani bumung tamo? Ei mwnai. Ha? Maharanipur. Maharanipur no bazar ni panchayat office no. Panchayat office tola. Norok samung khainani jokhon phaiphuru, oro GRS khe ba secretary pha phaikha samungo. Tini le sokpai ma nukya kha. আরে তারা 5টা বাজে, সবটা লোক জমা যায়, তারা কাজ করতেছে। হ্যাঁ, আমরা কোনো না করছি নি? আমরা বিজেপি আইপিএফটি পার্টির আমরা না করছি নি কাজ করে? আমরা তো হলিডে এখানে হলিডে করা আছে। আমরা তো সবাই কাজ করতেছি। ঠিক আছে, এটা ব্যাপার না, মেইন হলো কাজটা কি হইতেছে, এটা যুক্তি আছে, এটার ভিতরে কথা হচ্ছে। কাজটা কি হইতেছে, কি অর্ডার আর কি কাজ হইতেছে। তাছাড়া আমাদের পঞ্চায়েত বোর্ডে তো অলরেডি আছে, কিন্তু পঞ্চায়েত বোর্ডে এটা কোনো নাম বলবে না। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya. langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok ledawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tipra Motha Ambassa Dhalai District ni West Norisora Kolai amchaio Dhalai District Zonal Chairman Paritosh Debbarma no lamsongha panda khlaijakha. Tipra Motha Ambassa Dhalai District ni West Nalisora Kolai amchaio Dhalai District Zonal ni Chairman Paritosh Debbarma no lamsongma panda khlaijakha. Koknar thani kwtal Chairman Paritosh Debbarma Tipra Mothani tei Bubagrani naharmung tamo cherwi sakha. Joto hoda thansa wnglai Tiprasa dopha thansa wngna nangnai. Hoda thansa kwrwini bagwi kaklai huklai wngo. Kese kerengno swkamawi thansa khainani bagwi kok kwcharkha. Chini dophano hor sunchawi bis dawi tongma bai dophao kese kereng achaikha. Dophano thansani bagwi kok kwcharkha kwtal Chairman Paritosh Debbarma. Ba baluk khaba na? Hingke jotono no belai, belai kheno paiphlaiya hambai mario. Tai chini oroni tini je pandani okra hwnwi chongjak, bono bo hambai, tei panda twiphang bobo kaham khe twi dului tongo, am bagwi bono bo kha kaham yapharo, tei chini oro daiso je achukjak, tai norok borok jotono no ani khapangni hamjakma norokno yapharo. Tini belai kheno kha srang lainani kok, tamo hwnkha khe norok yachak sokka, ang norok bai yachakjak kha, nongni kaham hamya khna kha, tei bwskangni salo chwng bobo hai khe yapri selainai, aboni kisa nongni swngmungrok aboni bang sanani muchung kha. Chwng chini naharmung tamo, abo se jottoni swkang phaigra udo. Chini naharmung tamo hwnkha khe, chini bubagrani naharmung tamo, abo se chini naharmung, haiya diba? Chini bubagrani ekdom jottoni kotor kuk naharmung tamo, chwng kwbangma hoda chikon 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 hoda miliwi chwng Tipra dopharok thansa, haiya da? Chwng dopha hodani kok bujilaiyani bagwino tini jora nwng Jamatia, nwng Rupini, nwng Halam, nwng Molsom, nwng Koloi, nwng Rangkhol, nwng Mok, nwng Debbarma, nwng Tripura, abo hai hinlai chwng kwbangma nwng Garo hinlai tonglai bwle na. Actually, chwng dopha hodani kokbo buji suknani nango. Aboni bagwi chini bisingo kesa kereng belai kheno phaio. Chini bisingo aswk kheno kesa kereng phaikha je o hoda, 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 hoda gwdal laiya wng tongmani bagwi. Ang thasing norokni oroni je kok kisa kisa khwnamao, ang ja bujimani o jaga abo sudu nong oro ya, kwbangma jagao no abo hai wnglaio. Chini bisingo bui bij daui rikha. Buini bosong hwnkhe tamo, ang borokno sejaui samaya, naidi kwbang. Kubuni bosongno nai naidi, somproday aswk khe kwbang, Das somproday, Pal somproday, Saha somproday, Rudropal somproday, abo hai khe kwbangma sima twi Debnath somproday, somproday kwbangma tongo. Kintu bongni sinimung nwng swngwi naidi borokno. Borok tamo hwnwi sa, "তোমাদের জাতি কি?" Hwnkhe tamo sa borok? Das jati hinwi sa? Bangali jati. Kintu somproday nini ani sai phano bango. Kintu nwng ang hwnkhe bui bokhorogo bij dama bai, "তোমরা জাতি কি?" Hwnkhe, "আমরা তো মগ জাতি।" "তোমরা জাতি কি?" Hwnkhe, "আমরা তো কলই জাতি।" "তোমরা জাতি কি?" Hwnkhe, "আমরা তো মলসম জাতি।" "তোমার জাতি কি?" Hwnkhe, "Ang sakno ami Debbarma jati." Tei khoroksa sakhe, "তোমার জাতি কি?" Hwnkhe, "আমি রিয়াং জাতি।" Bujikha da? Hini tongo chwng abo hai. Tini chwng saka hwnkhe, "তুমি কি জাতি?" Hinwi sakhe, "আমি তো তিপ্রা জাতি।" Haiya diba? Kintu somproday hwnkhe ani, আমি মলসম, আমি মগ, আমি হালাম, আমি কলই, আমি রাংখল সম্প্রদায়ের লোক, কিন্তু আমার জাতি তিপ্রা জাতি। Bujikha, srai srai wngkha na? Haiya sak jora, chwng wngya khai o tini Kulai bazaro thangwi, khoroksa tam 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 rijagwi tongkha hwnkhe thangwi nainai. Ari ta tamrok mokna, Debbarma no pita khai tase. Jak, khak. Tei kwrwngsa jaga thangwi naisawnai, o Ambasa bazar thangwi naikha, ahai khe nai naikha, o Koloi sibla jakung jak swbai rijak gathwng wngsawi, ang Molsom sibla hwnwi nongkhai phainai. Chini bisingo abo kaisa bui divide and rule policy chini bokhorogo daui rikha, chwngbo dajagwi abo hai kheno pisa piring wngwi tongkha. Tabuk o jaga main nangkukmani kok hwnkhe abo se chini bubagrani naharmung jottoni kotor hwnkha khe o hoda kwbangmano kwthariwi, gwdalriwi je chini Tipra dophani thansa hwnwi je chirigwi phaimani, o thansa. O thansano phansa khe khakai bwswk kaham, bwswk kotor, bwswk naithok, abo chwng saimanya. Haiya da? Tini kheto khainairok kaham khe saimano. Mai tangsa, tangsa, tangsa sotonwi naidi. Chwrai chikon te phano mai tangsano sotonwi khitari pur khe ri rohoi mano. Toksa masa phano se phaiwi maitang tangsano warwi twlangwi biri thangwi mano. Phiya mothasa khaui rikha khe toksarok pada paino. Paiya. Abono karwi mothasa, mothasa, mothasa khe khaui poja kotorma khai rikha hwnkhe oro kisa body gwnang sa, body gwnang simi kisa lorri mano. Nwng hai, nwng hai keram rok le abono phansi lorri mangla. Wngya khe bisma phansi derai thana dong. Haiya da? Abo hai kheno chwng motha, motha, motha khai kwbangma hoda, hoda, hoda gwdalwi chwng Tipra dophani motha kotor khe kaisa khaka hwnkhe abo bui pade paino ba? Abo se chini asol naharmung. Greater Tipraland bubagrani asol naharmung. Bubagrani naharmung chini Tipra dophani chikon o kisa kisani solution abo bai chwng wngsukliya hwnwi no permanent solution kaisa nango. He diba? Tini kuno abo hai samani ya, kaisani nogo mai masa wngwi tongkha, chubachu khlai ri rikha, tini mai phatisa chari rikha, bini permanent solution wdang no. Srapsani solution chibla abo to. Hai diba? Chini permanent solution boro wngnai hwnkha khe chwng chini Greater Tipraland swnamwi chini nijoswo a jaga raida kaida bai khe twiwi bebak je manthai sokthai chini borokni thani o sokpaikha hwnkha khe chwng abo hai khe tongnani nangya bwle na? Tamo khe chwng selewi ta tongdi. Chwng srangwi samung ma khainai. Chwng jotono kwsrangwi samung ma khainai. Nini samung se nono phiyokmung rinai. Tai kaisa kotor kok hwnkhe, bumungni sai samung kotor, a kok muitu narwkdi. Haiya da? Ani samung khe bwlaino kwrwi dophani bagwi, kamini bagwi, amchaini bagwi, phiya bumung hwnkhe manna muchungo. Ang member wngnai, chairman wngnai, secretary wngnai, abo mang chwng chinta dhara twi khaprum kangkha khe chini dopha haino kwlwgwi thangnai. Aboni bagwi chini naharmung hwnkha khe tamo dophano thansa khlainani, chini naharmung tamo Greater Tipraland tubunani, chwng seleyaui panjwlwino samung tangwi ani nukhungni bagwi bo ang hamari khai kwlangnai, dophani bagwi bo hamari khai kwlangnai. Abo chwng ma uansuknai. Samung tangkhai bwthai phaiya tosi tongya. Ar je manwini nwng chara kaio, a charani bwthai abo haino thainai. Buda bujikha? Nwng naslemani bwthai oro jodi no naslemani buphang kaikhai, o bwthai bo haino naslema hai kheno thainai. Nwng hamjakma buphang kaidi, hamjakmani bwthaino thainai. Haiya da, mai kaikhai, mai borkhai aro khul da thaiba, aro thaichuk da thaiba. Mai kaikha mane no mai no bwthai thainai, nwng thaichuk kaikhai thaichuk no bwthai thainai. O jagao nwng thansani buphang bwsa chara kaikha hwnkhe thansani bwthai no thainai. Hamjakmani nwng oro chara kaikha hwnkhe bwthai bo hamjakmani no thainai. Bumung torlainani simi khaprum lai tongkha hwnkhe a jaga sida bumung mangno budul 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 khe thaichaonai. Hasteo thwrwngni boyarok kubulwi salbrumno thwrwng bodolrokni bisingo chopra laimani patimung patiwi tongo, phiyaba abono twi hasteni montri okra mungsa yapri naharya. Hasteo thwrwngni boyarok kubulwi salbrumno thwrwng bodolrokni bisingo chopra laimani patimung patiwi tongo, phiyaba abono twi hasteni montri okra mungsa yapri naharya. Tangsalo yaksi bodol salka Agartala Anchal Committee ni Doleshwar amchaini habanok bwskango kaibrwi sanmung twi khorang tisajak tongmani, phiyaba a jorao no BJP bodolni samung sitra tangnairok bai chopropjakha yaksi bodolni adongrok, bike rok joto swbai sukrup rijakha. Yagulo omo hai samung sitra khainairokno romnani bagwi tei borokni sakao kwrak majra rinani sanmungno twi salka thana kiting laikha salka Agartala yaksi bodolni adongrok. Hasteo BJP haphang phaimani simino thwngrwngni bagwi salbrumno chopropjakmani patimung patiwi tongo. Tong kosong lukurokni simi chengwi MLA rokni sakao sudu se chopropjagwi tongo. Tangsalo Bubagra khor Agartala Doleshwarni patimung wngmani abo hasteni montri okrani amchaio se, phiyaba bini amchaio sudu se tabuk khe hai khe sitra patimung patinani nangsio hinwi kok sirchakha salthang hangkor yaksi bodolni tangphang Roton Das. Haste haphango tongnai bodolrokni omo hai sitra samungno gosiwi manya hinwi kok sakha. আমি খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে এসছি, থানার বিক্ষোভে অংশগ্রহণ করেছি থানার সামনে। আজকে সকালে আমাদের নেতৃত্ব কর্মীরা যখন পূর্ব আগরতলা লোকাল অফিসের সামনে জমায়েত হয়ে জনস্বার্থের যে চারটি দাবি, আমরা 16 তারিখ থেকে 30 তারিখ পর্যন্ত সর্বভারতীয় কর্মসূচি গ্রহণ করেছি, তার ভিত্তিতে বিক্ষোভ দেখাচ্ছিলেন, তখন বিজেপির দুর্বৃত্তরা হামলা করে। হামলা করে সেখানে দৈহিকভাবে লাঞ্ছিত করে, মারধর করে, মোটরসাইকেল ভাঙচুর করে, এই গুন্ডামি করে। এটা উদ্বেগের, কারণ এই কেন্দ্রটা হচ্ছে মুখ্যমন্ত্রীর নির্বাচিত এলাকা। মুখ্যমন্ত্রী এখান থেকে নির্বাচিত বিধায়ক। আগেও এই এলাকাতে গণ্ডগোল করেছে ওরা। কোনো অবস্থাতেই শান্তিপূর্ণ আন্দোলন কর্মসূচি ওরা গ্রহণ করতে দিচ্ছে না, কোথাও না রাজ্যে। এদের দ্বারা সবাই আক্রান্ত। গতকাল সুধন দাস আক্রান্ত হয়েছেন রাজনগরে, এই শান্তিপূর্ণ কর্মসূচি করতে গিয়ে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, মাননীয় রাজ্যপাল দুজনেই বলেছিলেন আক্রমণ হবে না। বিধানসভায় এবং সিপিআইএমের প্রতিনিধি দল এবং পরিষদীয় দলের কাছে। কিন্তু এই কথা থাকছে না, এই কথা থাকছে না। রাজ্যটাকে সমাজ বিরোধীদের হাতে ছেড়ে দেওয়া হয়েছে। এটাই উদ্বেগের, এটাকে আমরা নিন্দা করি। আজকে যারা হামলা করলো, তাদের গ্রেপ্তার দাবি করছি, শাস্তি দাবি করছি এবং অবিলম্বে রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনার জন্যে উদ্যোগ গ্রহণের দাবি জানাচ্ছি এবং এই আক্রমণের তীব্র নিন্দা এবং ধিক্কার জানাচ্ছি। Bisi brum brum no kwcham Agartala haya khe ba Khoyarpurni Chibri mwtaini mwtai nogo kharchi ter chongjago. Abo bai tongkosong lukurokni bisingo tongthokmani boyar bo sibjama nukjakmani. Bisi brum brum no kwcham Agartala haya khe ba Khoyarpurni Chibri mwtaini mwtai nogo kharchi ter songchajago. Abo bai tongkosong lukurokni bisingo tongthokmani boyar bo sibjama nukjakmani. Bisi kolok romwi do hasteni juda juda amchaini simi joto tongthar joto dophani borokrokno o tero phai ter nailaio, mwtai nailaio. Phiyaba laithangnai bisini simi hayung gwnangwi coronavirus ebrwma bai nukjakliya omo hai mangpli-rok. Taklai bisini Chibri mwtaino rwgwi samung bwtang khlaijagwi tongo, phiyaba tabukbo o ter wngnaidi wngya kaham khe sawi manyakho. Tamoni hinba coronavirus ebrwma bai tabukbo haphang mungsa saklaiyakho. Haphang naikolnai kok chamani bisingtwino amchaio ter committee ni barja naharjaknai hinwi sakha barja manjak adongrok. Aboni logi logi mwtai nok pali rijagwi tongo tei mwtai nokni gana ganini buphang kaijak tongmarok sap sutra khlaijagwi tongo hinwi sakha. Bisi tham sai swkang o mwtai chengjakmani tabukbo khlaijagwino tongkho. Taklai bisio mwtai wngnai de wngya abo haste haphangni sakao se. আমার নাম সজল চক্রবর্তী। এবার 31শে আষাঢ় অধিবাস হবে, মুক্তবাণী হবে এবং 27শে, 28শে আষাঢ় খাসি মেলা এবং স্নানযাত্রা খাসি হবে। আগে যেমন নিয়মভাবে হয়েছে, সেই নিয়মভাবেই হবে, কিন্তু বলি হবে না হবে এটা প্রশাসনের উপরে নির্ভরশীল। এবং খাসকি পূজা হবে ঠিক আছে, পুণ্যার্থী আসুক না আসুক এটা প্রশাসনের উপর নির্ভরশীল। যেহেতু ভারতবর্ষের মধ্যে করোনায় মহামারী সৃষ্টি হচ্ছে, হাজার হাজার লোক মরছে, আমরা বলবো না যে মেলা হোক বা কিছু হোক, সে কথা বলবো না। যা সিদ্ধান্ত করবে প্রশাসন করবে। আমাদের 10 নং কেন্দ্রের এমএলএ রতন চক্রবর্তী, উনিও মিটিংয়ে ছিল, সিদ্ধান্ত নিচ্ছে কি করা যায়, কিভাবে হবে, সেটাই করছে। আর ব্লক তরফ থেকে ওই এখানে বিডিও সাহেব আছে, chairman, block chairman Biswajit শীল আছে, ওরা তদন্ত করছে, দেখছে কি করা যায়। রং টং হলে আরম্ভ হবে সেটা শুনেছি, হ্যাঁ, রং টং সব পরিষ্কার হবে সেটাও শুনেছি। এখন মেলা হবে না হবে সেটা প্রশাসনের উপর নির্ভরশীল। এখন কিভাবে পূজাটা হচ্ছে? এখন যে আগে যে নিয়ম হচ্ছে, সেই নিয়মভাবে পূজা হচ্ছে, বলি ছাড়া, বলি ছাড়া হচ্ছে। প্রত্যেকদিন কি পূজা হচ্ছে? রোজ, রোজ রেগুলার, রেগুলার 7টার সময় পূজা হচ্ছে, 1টার সময় অন্নভোগ নাম লাগাচ্ছে, 4টার সময় মন্দির খুলছে, 8টার সময় মন্দির বন্ধ করছে। জানেন, সারা পৃথিবী সহ আমাদের এই ছোট্ট রাজ্য ত্রিপুরা রাজ্য করোনা গ্রাস করে ফেলেছে। তো আমাদের সরকার এবং আমাদের এখানের মাননীয় বিধায়ক সাধ্যমতো চেষ্টা করছে কিভাবে মানুষকে এই বিপদ থেকে রক্ষা করা যায়, সেই মোতাবেক কাজও চলছে। তো আপনারা জানেন, আমাদের এই এলাকার একটা মানে এক বছর শেষ হতে আবার মানে শুরু হয় একটা খার্চি মেলা নিয়ে, যে খার্চি মেলাটা কখন আসবে, খার্চি মেলাটা কিভাবে করা যাবে, এটা একটা মানুষের মধ্যে একটা উৎসাহ থাকে। কিন্তু গত বছর আমরা করোনার জন্য খার্চি উৎসবটা আমরা করতে পারিনি। লক্ষ লক্ষ লোকের সমাগম এখানে হয়। তো এবারও গত কয়েকদিন আগে ডিএম অফিসে মিটিং হয়েছিল, সেই মিটিংয়ে আমাদের মাননীয় বিধায়ক রতন চক্রবর্তীর পৌরোহিত্যে সেই মিটিংটা হয়েছে, আমিও ছিলাম। তো যতটুকু ফাইনাল সিদ্ধান্ত এখনও নেওয়া হয়নি, মোটামুটি সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে সরকারিভাবে নিয়ম যেটা আছে পূজার, সেটা হবে, ছান যাত্রা থেকে শুরু করে সব কিছু হবে, কিন্তু সম্ভবত লোক সমাগম হবে কিনা সেটা প্রশাসন দেখছে, সেটা ভেবে চিন্তে সেটার একটা ব্যবস্থা নেওয়া হবে। তো প্রশাসন যেই সিদ্ধান্তটা নেবে সেটা মানুষের ভালোর জন্য নেবে। এখন মেলা করে যদি হাজার হাজার লোক সেখানে অসুস্থ হয়ে পড়ে বা করোনা আক্রান্ত হয়ে পড়ে, তাহলে তো অসুবিধা হবে। তো প্রশাসন সেটা চিন্তা করছে, প্রশাসন যেভাবে বলবে সেভাবেই হবে, আমরা সেভাবেই সেটা ম্যানেজ করবো আর কি। এখন রং টং কি হবে? রঙের সিদ্ধান্ত হয়ে গেছে, রং, সাফাই, যা যা কিছু আছে, কিছু মেনটেনেন্স আছে, সেগুলোই পুরাদমে হবে। লাইট ফাইট সব লাগানো হবে, স্নান যাত্রার যে ঘাটটা সেটাও সারাই করা হবে। তাছাড়া যে ড্রেন আছে সংস্কার করতে হবে, কিছু আবর্জনা জমে আছে সেগুলিও পরিষ্কার হবে, সমস্ত কিছুই হবে। লাইটিং একদম ঠিক আছে তো? লাইট টাইট সব কিছু লাগানো হবে। মেলার আর পূজা আরম্ভ হওয়ার আগেই সেগুলো কমপ্লিট হয়ে যাবে। মন্দিরের রং হবে, মূল মন্দিরটা যেটা আছে সেটার রং হবে, পাশাপাশি ছোট যে মন্দিরগুলি আছে বা আশেপাশের যে ঘরগুলি আছে সম্পূর্ণটা রং হবে এবং বিদ্যুৎ সংযোগও হবে, আলোকিতও করা হবে। পাশাপাশি যেই একটু জংলা যেগুলো হয়েছে সেগুলিও সাফাই করা হবে, এগুলি ঠিকঠাক থাকবে সব কিছু। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant daba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035, email hazelsonllp@gmail.com, website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Coronavirus ni second wave ni bagwi tong kosong lukurokni simi thangwi joto lukurokno jwngjalo kwlai tongbaikha. Coronavirus ni second wave ni bagwi tong kosong lukurokni simi chengwi joto lukurokno jwngjalo kwlaibaikha. Babisa bwkhago coronavirus tei babisa bwkhago malaria bemar. Hasteni sak hamnogrogo nangmani swk sak nainai nurse, sebok tei test khainani sebrok biyal wngma bai coronavirus manjaknani khobwi kubuni bemar manjakrok kaham sak naini sep manya wngwi tongkha. Aswk simi ya coronavirus ni vaccine je khai tabuk rijak tongo, abo third wave phainani swkang joto tong kosong lukurokno vaccine riwi pairi manglak. Aswk simi ya petrol, diesel ni tei kubuni nangkukmani manwi khwini sakao rang morok wngmano twibo kok silchakha haphangni sakao. Aboni bisingtwino tangsalo Bubagra Khor Agulini City Center bwskango Suchini Mothani bwkhaktwi kaisni sanmotwi khorang tisajakha. A salni pandani simi SUCI ni haste tangphang Arun Bhowmik sanmungrokno twi koktwma thumnairokno kok sawi khwnarikha. পরিস্থিতিতে মানুষ দিশেহারা। একদিকে কোভিডের চিকিৎসা, অন্যদিকে ম্যালেরিয়া আক্রান্ত, জিনিসপত্রের দাম কেবল ঊর্ধ্বমুখী, পেট্রোল, ডিজেল মানুষের ক্রয় ক্ষমতার বাইরে। আমরা দাবি রাখছি, পেট্রোল, ডিজেল থেকে কেন্দ্র রাজ্য সরকারের ট্যাক্স কমাও, কর্পোরেট ট্যাক্স বৃদ্ধি করো। রাজ্যে করোনা চিকিৎসার উন্নয়নের জন্য ডাক্তার, নার্স এবং স্বাস্থ্যকর্মী নিয়োগ করে সমস্ত চিকিৎসা ব্যবস্থার উন্নয়ন ঘটাও এবং তৃতীয় ঢেউ আসার পূর্বে যুদ্ধকালীন তৎপরতায় সমস্ত নাগরিকদের করোনার টিকাকরণ করার দাবি রাখছি। আমরা দাবি রাখছি জিনিসপত্রের দাম কমাতে সরকারকে উপযুক্ত পদক্ষেপ গ্রহণ করা। আমরা দাবি রাখছি প্রতিদিন ধর্ষণ, খুন, মৃতদেহ উদ্ধার হচ্ছে, মানুষের জীবন, সাংবাদিক সহ সাধারণ মানুষের জীবন ও সম্পত্তির নিরাপত্তার গ্যারান্টি করা। এই সমস্ত দাবির ভিত্তিতে আমরা আজকে এখানে বিক্ষোভ দেখাচ্ছি। আপনার নাম? অরুণ ভৌমিক, রাজ্য সম্পাদক, এসইউসিআই communist. O sanmungno twino joto tong kosong lukurokno thansa khe yapri sewi chobao phai manjakna bagwi koimung narwkha. Miya sarigo samung hamya tangnairok bai achomsa chopropjakha yaksi bodolni MLA Sudan Das. Miya sarigo samung hamya tangnairok bai achomsa chopropjakha yaksi bodolni MLA Sudan Das. Abono rwgwino tini phungni damchi tamani jorao Sabrum division ni Sabrum town o kaisa sejamung lahar himbotok khlaijakha. O sejamung lahar himbotogo paimani yagulo yaksi bodol DC committee ni adong Chittaranjan Bosak tei Biplab Sanyal saka, tabukni hapang wngkha themrangrokni hapang. O hapang bekarrokni bagwi uansukya, hukbar khairokni bagwi uansukya, tong kosong khairokni bagwi uansukya. O hapangno phuchi khibnani nango hwnwi tabukni hapangno sejamung phunukha tei chopornairokno dakti dakti romnani bagwi khorang sokromkha. আমরা বামপন্থী রাজনৈতিক দলগুলো, আমরা চুপ করে বসে থাকতে পারি না। আমরা এই শ্রমজীবী মানুষের স্বার্থে, বেকার যুবকদের স্বার্থে, শ্রমিকদের স্বার্থে আমাদের লড়াই জারি থাকবে। যত আক্রমণ সংঘটিত হোক, এটা প্রতিহত করে আমরা আমাদের আন্দোলন চালিয়ে যাব। আমরা প্রতিবাদ করব। এ রাজ্যের মধ্যে আবার সুষ্ঠু পরিবেশ তৈরি করার জন্য, এ রাজ্যের মধ্যে এই মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দেওয়া যে সরকার, সন্ত্রাসের রাজত্ব যে সরকার, সেই সরকারকে উচ্ছেদ করে আমরা রাজ্যের মধ্যে আবার জনগণের সরকার, বামফ্রন্ট সরকারকে প্রতিষ্ঠিত করব। 2023 সাল বেশি দূরে নয়, মানুষ মুখিয়ে আছে, মানুষ বুঝে গেছেন। এই নির্বাচনে বিজেপির পরাজয়, বিজেপির পায়ের তলার মাটি যত সরে যাচ্ছে, এরা তত হিংস্র হচ্ছে, এরা তত আক্রমণ সংঘটিত করছে। বন্ধুগণ, 2023 সালের পরে যারা আক্রমণ করছেন, যারা সন্ত্রাস করছেন, তাদের কি অবস্থা হবে আপনারাই বেছে নেবেন, আমরা বলতে হবে না। এটা ইতিহাস বলে। জোর করে, জবরদস্তি করে ক্ষমতায় বেশি দিন টিকে থাকা যায় না। এই রাজ্যের মধ্যে অনেক ঘটনা, এই দেশের মধ্যে অনেক ঘটনা আমরা দেখেছি। পৃথিবীর মধ্যে বহু রাষ্ট্রের মধ্যে জোর করে বেশি দিন ক্ষমতায় থাকতে পারে না সরকার, শাসক গোষ্ঠী। তাই এ রাজ্যের মধ্যেও সন্ত্রাস করে, আক্রমণ করে মানুষের মনকে জয় করা যাবে না। আমরা বামপন্থী রাজনৈতিক দলগুলো মানুষকে সংগঠিত করে আমাদের লড়াই সংগ্রামের মধ্যে দিয়ে আমরা এই রাজ্যের মধ্যে আবার বামফ্রন্ট সরকারকে প্রতিষ্ঠিত করব। যে সরকার বেকার যুবকের কথা ভাববে, যে সরকার শ্রমিকের কথা ভাববে, যে সরকার শ্রমজীবী মানুষের কথা ভাববে, তার জন্য আমরা 2023 সালে, আসুন বন্ধু, আজকের এই সভা থেকে প্রতিজ্ঞা নিই। যারা আমাদের বক্তব্য শুনছেন, যারা আজকে মিছিলে আসতে পারেননি, তাদেরকে আহ্বান রাখবো, আগামী দিনে আরো বৃহত্তর আন্দোলন সংগঠিত করতে আপনারা সবাই এগিয়ে আসবেন, সহযোগিতা করবেন। এই কথাটুকু বলে আমি আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা শেষ করছি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি। সরষের তেল আগে কোথায় ছিল, আজকে কোন জায়গায় এসে দাঁড়িয়েছে? ডাল কোথায় ছিল, আজকে কোথায় এসে দাঁড়িয়েছে? মানুষ তার দৈনন্দিন জিনিসপত্র ক্রয় করতে পারছেন না। গ্রামে সেভাবে কাজ নেই, মানুষের ক্রয় ক্ষমতা হারিয়েছে, মানুষ কাজ থেকে ছাঁটাই হয়ে যাচ্ছেন। এই পরিস্থিতির মধ্যে দাঁড়িয়ে সরকারের যে দায়িত্ব পালন করা দরকার, সেই দায়িত্ব পালন করতে না পারার জন্যে জনগণের মধ্যে যে বিদ্রোহ বিক্ষোভ তৈরি হচ্ছে, তাকে সংহত করে জিনিসপত্রের দাম কমানোর জন্য, দ্রব্যমূল্য যাতে গতিরোধ করা যায়, তার জন্য সরকারের কাছে দাবি জানাতে মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টির নেতৃত্বে সারা দেশে সপ্তাহব্যাপী যে আন্দোলন কর্মসূচি, সেই আন্দোলন কর্মসূচি সর্বশেষ অবস্থায় নিয়ে যাওয়ার জন্য যে কর্মসূচি রাজনগরে প্রতিপালিত হয়েছিল, মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টির ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির সদস্য এবং জনগণের দ্বারা নির্বাচিত ছয়বারের বিধায়ক, বর্তমানও বিধায়ক, তার নেতৃত্বে যে মিছিল বা লড়াই, সমস্যা সমাধানের জন্য প্রশাসনের কাছে তারা যাচ্ছিলেন বা সেখানে সভা সংগঠিত করছিলেন, এইটার উপরে সেখানে ভারতীয় জনতা পার্টির সমর্থক সন্ত্রস্ত বাহিনী বিভিন্ন অস্ত্রশস্ত্র নিয়ে, লাঠি, দা, বল্লম নিয়ে আক্রমণ সংগঠিত করে। সেটার মধ্যে দিয়ে আরক্ষা প্রশাসনের যে ভূমিকা আমরা দেখতে পেয়েছি সোশ্যাল মিডিয়ার মধ্যে দিয়ে, এটা যথেষ্ট নয়, এটা ইতিবাচক নয়। তার পরিপ্রেক্ষিতেই জনগণকে আজকে বুঝতে হবে যে বামপন্থীদের আন্দোলন, মানুষের সমস্যা নিয়ে যারা আন্দোলন করছে, তাদের রক্ত ঝরিয়ে, তাদেরকে নিহত করে, তাদেরকে আহত করার মধ্যে দিয়ে আগামী দিনে যে দুর্বার আন্দোলন এগিয়ে চলার পথকে প্রশস্ত করছে। কমিউনিস্টদের রক্ত ঝরিয়ে, বামপন্থীদের রক্ত ঝরিয়ে বা যারা ক্ষমতায় আছে তারা শেষ কথা বলবে না, শেষ কথা বলবে জনগণ। সেই জনগণকেই আজকে এই সভা থেকে প্রস্তুত হয়ে আগামী লড়াইয়ের জন্য দুর্বার আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য আপনারা এখান থেকে শপথ নিয়ে যাবেন। গ্রাম শহর সর্বত্র আওয়াজ তুলুন। মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টির নেতৃত্বে আগামী দিনে বিধানসভা নির্বাচনে সেই লাল ঝান্ডাকে আবার আমাদের রাজ্যের মধ্যে প্রতিষ্ঠা করে আমরা প্রমাণ করতে চাই, আমরাই শেষ কথা বলবো, জনগণই শেষ কথা বলবে। সেই কথাটাকে গুরুত্ব দিয়ে আপনারা জনগণের মধ্যে সেই ভিত্তি রচনায় ব্রতী হবেন, এগিয়ে যাবেন, সেই কাজ সংগঠিত করবেন। এই প্রত্যাশা রেখে আজকে যারা এখানে সংগঠিত হয়েছেন, আমাদের আলোচনা শুনছেন, তাদের সকলকে সংগ্রামী লাল সালাম জানিয়ে, অভিনন্দন জানিয়ে আজকে সভার কাজ এখানে সমাপ্তি ঘোষণা করছি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। মার্ক্সবাদী Samung khai chanairokni manthai soktaini bagwi hakotor haphangni samung tangbaithani montrini thani juda juda samung narwknani bagwi tei mojdur selni samungrokno twi samung khlainani bagwi sakha Bharatiya Janata Mojdur Sel. Samung khai chanairokni manthai soktaini bagwi hakotor haphangni samung tangbaithani montrini thani juda juda samung narwknani tei mojdur selni samungrokno twi samung khainani bagwi kok sakha Bharatiya Janata Mojdur Sel. BJP bodolni naharmungno maniwino hasteo khorok basai bara samung khainairokno twi Bharatiya Mojdur Selni motha khajakmani. Tangsalo Bubagra Khor Agartala ni koktwma thumnairokni habanogo Bharatiya Janata Mojdur Selni bwkhaktwi kaisa koktwma thumnairokni panda songchajakha. Phai manjakha Bharatiya Janata Mojdur Selni Kasko Subhas Sahano karwi mothani kubuni adongrok. Saimankha samung khainairokni simi chengwi chikon mikon baniya bai kwrwngjakrokno chubachu rinani tei BJP bodolno kwrak khainani bagwino o motha phiyokjakmani. Tripura hasteno karwibo kubuni kainwichi thaio o motha samung khai tongo hinwi kok sawi khwnarikha mothani adongrok. মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে ভারতীয় জনতা মজদুর সেল নামক যে সংগঠনটি সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে ভারতবর্ষের 20টা স্টেটে এখন আমরা এই সংগঠনটি চলছে। এই সংগঠনটি সম্পূর্ণ বিজেপির নীতি আদর্শ মেনে এবং বিজেপিকে সমর্থন করে আমরা এই সংগঠনটি চালাই। আপনাদের ত্রিপুরা স্টেটে আজ সকালবেলায় আমরা সকাল 9টায় ত্রিপুরাতে প্রদেশ ভারতীয় জনতা মজদুর সেলের office, state office আমরা আজ উদ্বোধন করলাম আমি নিজে, এবং আমার সঙ্গে আছেন সুভাষ সাহা সরকার, ইনি আমাদের স্টেট প্রেসিডেন্ট। এবং বিভিন্ন কার্যকর্তা, যারা এই স্টেট কমিটির কার্যকর্তা, সবাই আজকে প্রেস ক্লাবে হাজির আছে। আমাদের মূল উদ্দেশ্য দুটো জিনিস। আমাদের মূল উদ্দেশ্য দুটো জিনিস, শ্রমিক স্বার্থকে রক্ষা করা এবং কেন্দ্র সরকারের শ্রম দপ্তরের শ্রমমন্ত্রীর আন্ডারে শ্রমজীবী মানুষের যে দাবি দাওয়া, সেই দাবি দাওয়া কেন্দ্র সরকারের কাছে তুলে ধরা এবং তাদের আদান প্রদান যাতে সঠিকভাবে মানুষের কাছে পৌঁছায়, কেন্দ্র সরকারের প্রজেক্টগুলো অসংগঠিত মানুষদেরকে তাদের কাছে পৌঁছে দেওয়া। যেমন আমরা চা শিল্প অসংগঠিত শ্রমিকদের ন্যূনতম মজুরির আওতায় আনতে হবে, পরিবহন দপ্তরের মোটর শ্রমিক স্বার্থে শ্রমিক কল্যাণ বোর্ড গঠন করতে হবে, নির্মাণ শিল্পে বহিরাজ্য থেকে আসা কোম্পানিদের রাজ্যের 70% শ্রমিকদের নিয়োগ করতে হবে, রাজ্যের ফুটপাত হকার ও রেলওয়ে হকারদের প্রধানমন্ত্রী বীমা যোজনা আওতায় আনতে হবে এবং কৃষি শ্রমিক ন্যূনতম মজুরির আওতায় আনতে হবে। এই আমরা পাঁচ দফা দাবি রেখে ত্রিপুরা গভর্নমেন্টকে আমরা একটি চিঠি দিয়ে দিচ্ছি এবং কেন্দ্র সরকারের যেসব প্রজেক্টগুলো আছে, আগামী কাল থেকে আমরা মিটিং করে 15 দিন অন্তর অন্তর প্রত্যেক জেলায় জেলায় একটি করে আমরা ক্যাম্প করব। সেই ক্যাম্পগুলো হবে সম্পূর্ণ গভর্নমেন্টকে জানিয়ে ক্যাম্প করব, যাতে সংগঠিত শ্রমিকরা, ত্রিপুরা সরকার অসংগঠিত শ্রমিকদের কি কি দিচ্ছে এবং কেন্দ্র সরকার অসংগঠিত শ্রমিকদের কি কি দিচ্ছে, সেটা মানুষকে সচেতন করব আমরা। এই হলো আমাদের প্রথম লক্ষ্য। এবং আগামী দিন যাতে ভারতীয় জনতা পার্টিকে আমরা আরও শক্তিশালী করতে পারি, এই অসংগঠিত শ্রমিকদেরকে ভারতীয় জনতা পার্টির আন্ডারে এনে অসংগঠিত শ্রমিকদেরকে যাতে আমরা শক্তিশালী করতে পারি, এই কাজটা আমরা চালিয়ে যাব। আচ্ছা, আপনাদের সাথে কি বিএমএস এর কোনো বিএমএস আপনারা অনেকেই জানেন বা যারা জানেন না বা যারা জানেন একটু জেনে রাখুন, বিএমএস হচ্ছে একটি আরএসএস নামক একটি সংগঠন আছে, যেটা স্বাধীন সংগঠন। সেই সংগঠনের একটা শাখা হচ্ছে বিএমএস। বিএমএস এর সঙ্গে যেমন বিজেপির কোনো কিছু নেই, তারা বলে বিএমএস করলে বিজেপি করা যাবে না, কিন্তু আমরা কিন্তু সেটা বলছি না। বিজেএমসি করলে বিজেপি করা যাবে এবং বিজেপিকে পুরো সাপোর্ট করবে বিজেএমসি। তো বিএমএস এর সঙ্গে আমাদের কোনো দ্বন্দ্ব নেই। বিএমএস বিএমএস এর কাজ করবে আর পাঁচটা ট্রেড ইউনিয়নের মতো, আমরা আমাদের কাজ করে যাবো আর পাঁচটা ট্রেড ইউনিয়নের মতো। Teliamura bwkhasteo laithangnai bisi 11 romwi tongkosong lukurokni bagwi samung khai tongo Teliamurani Nobo Chinton Welfare Society mungwi kaisa hodani bagwi samung tangnai motha. Teliamura bwkhasteo laithangnai bisi 11 romwi tongkosong lukurokni bagwi samung khai tongo Teliamurani Nobo Chinton Welfare Society mungwi kaisa hodani bagwi samung tang tongnai motha. Chayawino o motha lukurokni bagwi samung khai tongo. Tangsal dibor jorao achomsa mothani adongrokni thani phone phaimani Koirolung Shibbario tongnai malmata sakham nokni nukao khoroksa kobor swlwk kwlaijak salnwi saltham romwi hinwi. O koktwma manmani ulo mothani adongrok Teliamura hor bwtharnai brindiyarokni chubachu bai Teliamura bwkhakste sakham nogo tubumani. Yagulo sak nainairok bini sakrok amjogwi bono Teliamura bwkhakste sakham nogo admit khlai rikha. Mothani adongrok je nangmani bithi borai paiwi sakham nogo bono riwi kabukha sak naini bagwi. Patimungno tei mothani yakchu kangphang Suraj Debnath sakha. সকালে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে তেলিয়ামুড়া পশু হাসপাতালে একটা ভবঘুর অনেকদিন ধরে, 2-3 দিন ধরে পড়ে আছে। তো সেই মোতাবেক আমরা আজকে এখানে গেছি, গিয়ে দেখতে পারছি যে এখানে উনি আছে। তারপর আমরা ফায়ার সার্ভিসের সহযোগিতা নিয়ে ওনার শরীরে মানে অসুস্থতা দেখা যাইতেছে, অসুস্থ আছে। তো এই কারণে আমরা ওনার ফায়ার সার্ভিসের সহযোগিতা নিয়ে আমরা ওনারে তেলিয়ামুড়া মহকুমা হাসপাতালে নিয়ে আইছি। বর্তমানে ওখানে ওনারে আমরা ডাক্তার দেখাইছি, তারপর ওনারে ওখানে নিয়ে অ্যাডমিট করাইছি। তো পাশাপাশি যে ওষুধগুলো লাগছে আমরাও দেখতেছি, ওষুধগুলো নেওয়ার চেষ্টা করতেছি। আর খুনের ব্যানারে আমরা অ্যাডমিট করে দিছি। ওনার বাড়ি কোন জায়গায় বা নাম টাম কিছু কি জানা গেছে? না, ওনার নামটা আমরা জানতে পারছি না। ওনার সাথে কথা বললে উনি উত্তর দিচ্ছেন না আমাদের। তো আমরা এখন মানে যতটুকু খোঁজ খবর নিয়ে জানতে পারছি যে ওনার বাড়ি গৌরীনং এলাকায়। তো আমরাও ওনার বাড়ির সাথে যোগাযোগ করতেছি, পাশাপাশি আমরা নবচিন্তন ওয়েলফেয়ার সোসাইটির থেকে আমরা দেখতেছি ওনারে কিভাবে সহযোগিতা করা যায়। আমরা পাশে আছি। আপনার নাম, ডেজিগনেশন? আমি নবচিন্তন ওয়েলফেয়ার সোসাইটির সহ সম্পাদক সুরজ। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogobo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tabuk sak jorani Kokborok koktwma aswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi choyawi naitongdi Swrangchati Kokborok koktwma TV channel.